Mauliate ma amang. Dos ma rohanta. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di denggan basana dohot asi ni rohana, boi tapatupa ulaonta sadari on. I ma pesta syukuran bona taon Toga Pakpahan Perumnas Mandala Medan. Anggiat ma tutu di taon 2026 on didongani hita, dipasupasu hita saluhutna. Dipasupasu angka na niula tanganta, dipasaut angka na tasangkapi. Sai asi ma roha ni Tuhanta di hita saluhut, pomparan ni ompunta Toga Pakpahan na adong di Perumnas Mandala on. Sude ma hita dapotan angka silas ni roha. Ima tutu. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Boras ni hadangkadangan, hadangkadangan ni siboru Toba. Asi ma roha ni Tuhanta. Sude ma hita anggota punguan Toga Pakpahan dapotan angka silas ni roha. Ima tutu. Jadi on pe amang pande nami. Gabe amang, gabe. Dison jongjong do hami pengurus ni punguan Toga Pakpahan rap dohot panitia. I ma na laho mangkalashon di naung tolhas hami tu taon 2026 on. Huhut manghamauliatehon denggan basa ni Tuhanta. Huhut mangido pasupasu tu Amanta Debata. Anggiat di taon 2026 on Tuhanta na mamasumasu di saluhut pardalanan ni ngolu nami. Asa anggiat di angka ianakhon nami, angka na menek sai pur magodang. Songon i ma angka ianakhon nami na di bagasan parsikolaan, dilehon Tuhanta ma angka bisuk. Angka ianakhon nami na so dapot parkarejoan, dilehon Tuhanta ma angka parkarejoan hombar tu angka parsikolaanna. Suang songon i ma ianakhon nami na so dapotan rongkap dope, dipatuduhon Tuhanta ma rongkap gabe, rongkap na matua, rongkap na mamora. Songon i ma nang di hami saluhutna na so singkop dope dipasahat Tuhanta di angka hagabeon maranak parboru, dipasahat Tuhanta ma i di taon 2026 on. Sude ma hami marolopolop jala marlas ni roha. Songon i ma nang di angka naung matua, sai penjeng ma antong sahat tu na saur matua. Ima tutu. Jala di amang pande nami. Gabe. Didok natuatua, jongjong di uluan manatapnatap ma tu huta Pakpahan. Dapot ma antong angka na niluluan, jumpa ma angka na jinalahan. Ima tutu. Asa tampunak ni sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas ma hami saluhut angka na marhahamaranggi, ai tangkas do hami marsipairingiring. Ima tutu. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua. Saluhut ma anggota punguan Pakpahan na adong di Perumnas Mandala on diparorot Tuhanta. Ima tutu. Amang pande nami. Gabe, gabe, gabe. Naeng manortor ma hami, alai parjolo ma jo amang, alualuhon damang ma tu Amanta Debata pardenggan basa i, sitompa langit dohot tano, ro di na saisina i. Alualuhon ma muse amang tu Tuhanta Jesus, Anak ni Amanta Debata. I ma na paluahon hami sian dosa dohot hamatean marhite mudarna na badia i. Alualuhon ma muse amang tu Tondi Parbadia na ruar sian Ama i dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, na pajongjong huria i, huria angka na badia i. On pe amang, di hamu pande nami, andorang so hupinta hami angka gondang nami, sitortoron nami. Parjolo ma jo amang hupasahat hami santi nami, asa anggiat las rohamu amang. Las ma rohamu ate amang. Gabe amang, gabe. Jadi on pe amang pande nami. Gabe, gabe. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa marmula gabe, marmula horas hami saluhut pomparan ni ompunta Toga Pakpahan na adong di portibi on, tarlumobi ma na di Perumnas Mandala on. Alani i amang, didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Parmulaan ni jolma na marbisuk, parmulaan ni jolma na marroha. Baen damang ma jo amang, gondang mula-mula i, laos padomu damang ma tu gondang somba i, asa tangkas husomba hami Amanta Debata, silehon pasu-pasu di hami saluhutna. Baen ma amang. Mauliate ma amang pande nami. On pe amang, nunga dibaen damang gondang mula-mula dohot gondang somba. Asa hudutan hami ma, i ma gondang liat-liat. Asa huliathon hami jo las ni roha nami di partingkian on. Godang do pasu-pasu naung dipasahat Tuhanta di hami di angka taon naung salpu i. Asa hupatuduhon hami jo las ni roha nami marhite na mangaliathon las ni roha nami di loloan bolon on. Didok natua-tua, binuat tano liat, laho mambaen pinggan pasu. Baen damang ma jo gondang liat-liat i, asa liat hami dapotan angka pasu-pasu. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang gondang liat-liat i. On pe amang, naeng udutan nami ma mambuat tortor nami, i ma gondang simonang-monang. Anggiat monang hami maralohon musu, talu maralohon dongan. Asa marsilobo-lobo jo hami saluhut anggota Punguan Pakpahan na adong di Perumnas Mandala on. Asa anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta hami saluhutna, dapotan angka las ni roha tu joloan on. Sada hami tu dolok, sada hami tu toruan. Iya ma tutu. Kira on pe amang pande nami. Gabe amang, gabe. Baen damang ma gondang olo-olo i, asa marsiolo-olo hami amang. Mauliate ma amang pande nami, las roha nami di partingkian on. Nunga tangkas marsiulo-ulo hami, hupatuduhon hami na marlas ni roha hami di hami saluhut anggota Punguan Pakpahan na adong di Perumnas Mandala on. Anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta hami saluhutna, asa bona ni puli ma di dolok ni Sitapongan. Dor ma antong angka na uli tu joloan on, sai ro ma angka pansamotan. Iya ma tutu. On pe amang pande nami. Gabe amang, gabe. Asa hubui hami tortor nami. On pe ma, baen damang ma, songon didok ni natuatua, tinawa tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos adong ma tu hasatan i.